Tukirekana na ndiunga ya Rais William Ruto kaunti ya Meru, twite kaunti ya Tharaka Nithi, naria munini wa ngavana kaunti iu Nyaga Mwisraeli ethirite akiuga gicigo kia Mount Kenya East ni kibatere kwithira kikiewe gitio kiria kibatere na kinya kuyukirwa na urito kiri mantu yegii siasa. Akiaria Mwisraeli augite kaingi nende gicigo kia Mount Kenya East kiyukacua nyama ya kwarukia ratiri, akiuga untu buu ni bubatire kwithira bukialuka no kinya muthia. Mwisraeli akiaria kiri mibango ya mathiko nteere cia Gitombani wandi ya Chogoria, ariuga wana Mount Kenya East no abende kuruta munini wa mutongoria wa mugongo kagita tuthiite. Bubu igwarira kwithiritwe kuri na mwanki wa ciaca iguru ria giti giki. Ni nguigua ciaca ikiringwa mono kuria Kamemeni. Ukithikiria antu bariku baruga nabo bakwenda deputy president. Kana ti uma? Kabeirwe no mwanka irwe yao. Itiyo Mount Kenya East ri, tukamwona twarura. Tutiumba kurura. Koguo tutikururua kairi. Akiongera augite Mount Kenya East ititura kuthingataga miena iria ingi ya kirima gutari gintu bakwona na koguo kabethirwa bakiona gintu. Na nkena twinaga rwimbo namba 32 rwa kiro. Ni buja burugaga? Ruruga atiri, ruga, ndebu ni antu anini. Ruga, induka marume ireta ndegwa, uria irumagirira muthinji, na ndiui niyo yathii kuthinjwo, na ruuyu yume mwoyo. Akiongera augite, ciaca ciakinya rururi ru rwimbo rura Mount Kenya East ikethirwa ikina kiri nthiguru ya Kenya. Indi gwa kagita ka Kenya kabanenkerwe mothi na mbere na nkinya kurutirwa wira. Kana ti uma? Tutikarumagire muntu no uriku blindly. Ona Muisraeli uyu tukamurumire o ugu. Uragia ni mbi nkwona ke Muisraeli? Ang'o na Jesu tu arutwo bamuririe, "Mwathani, tutigite aka betu, twatiga ciana cietu, tukona ki tontu tukumire nyuma uu?" Kana tibu abauririe? Bamwira, "Bukona mwoyo wa tene na." Na Jesu abauria, "Na butikakarage ta antu bandi, ikaragani bugiacukaga ta antu bego." Ndenda kuuga akwa ni ninkenete ni bi. Na ciaca no iriite mbere kuringwa. Nduga antu bamba rutire antu wi. Twaruta wira muthenya gutana tu. Arikiritie na kuuga thaa ino gwe agwatirite ngavana Muthomi Njuki gutigira akari ba kaunti ya Tharaka Nithi bakwona mothi na mbere. Ni buje twi thirikarini niu wira wa deputy ngavana ni gusapota ngava. Kabwigwite uyu na ngavana Njuki? Ndaugire nio ntikwenda egwatia ni Muisraeli agiria andu da. Ambira ri Mutindwa, Muisraeli akagita atia? Ambira ri Tharaka, Muisraeli akagita atia? Ambira Muisraeli ni nkwona unteethia bubu, ngari kumute? Endo meni onte make promise. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.